يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن خواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن خواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن خواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Kemudian kita niat iktikaf sang hajaku, iktikaf karena Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darin amin. Zikrul mujahadah, pembahasan tentang mujahadah, berjuang atau apa itu jihad. Nah, ini parak sudah tahun baru. Nah, semalam Natal sudah tanggal 25. Nah, jihad membom gereja, jangan tuh kalau diartikan kayak itu. Jihad di sini jihad melawan hawa nafsu kita, itu yang ianya jihad untuk yang sekarang ini. Al-hissu 'alal mujahadatin nafsi, dorongan anjuran untuk melawan hawa nafsu kita, berjuang melawan, mengusahakan melawan hawa nafsu kita. Hawa nafsu kita ini nangka kaya anak bayi yang harus dilawan, harus disapih, kada boleh diumpati terus. Kalau diumpati terus sampai kapanpun, sampai mati kada tuntung. Kalau hawa nafsu ini diumpati terus, biar banyu laut ditaguk berarti ya karena mau puas-puas. Selautan tuh tambah lagi 7 buah laut, ya kada tuntung yo, andai kata disuruh minum banyu itu agar inya lepas dahaga daripada nafsunya tadi, ya tetap aja terus kada dilawan, berjuang melawan hawa nafsu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Al-Ankabut 69, Manhajus Sawi 476. Dan orang-orang yang bersungguh-sungguh melawan hawa nafsu untuk mencari ridho kami, mencari ridho Allah. Siapa aja orang-orang yang melawan hawa nafsunya untuk mencari ridho kami, ujar Allah Ta'ala, atau barang siapa yang bersungguh-sungguh ya berjuang untuk menuju jalan kami, lanahdiyannahum subulana, niscaya akan kami beri mereka petunjuk akan jalan-jalan kami. Ditolongi Allah Ta'ala tuh kita, tapi bujur-bujur melawan hawa nafsu kita. Wa innallaha lama'al muhsinin, dan sesungguhnya Allah sungguh bersama-sama orang yang berbuat baik. Balaghana annahu sallallahu alaihi salatu wassalam qala, sampai kepada kami hadis Nabi bahwasanya Nabi kita bersabda, li ba'dhi ashabihi,
kepada sebahagian sahabat mereka. Wa qad qadimu minal jihadi, dan mereka telah menghadap daripada perang, sudah tuntung perang. Nabi bersabda kepada sahabat-sahabat beliau, roja'tum minal jihadil asghar ilal jihadil akbar, jihadun nafsi. Bubuhan ikam engkau semuanya ini telah pulang daripada jihad perang kecil kepada perang besar. Apa perang besar? Yaitu jihad melawan hawa nafsu. Jadi perang besar itu kayak apa? Dahsyatnya perang Badar lebih hebat lagi, lebih berat lagi perang melawani hawa nafsu kita. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'da aduwika nafsuka allati baina jambaik. Musuh ikam yang paling memusuhi ikam tuh yaitu nafsu ikam yang ada di sisi ikam. Nafsu yang ada di dalam diri kita, itu musuh kita yang paling musuh, yang paling memusuhi kita. Risalatul Ma'awanah. Ruwiyanillahi ta'ala, diriwayatkan daripada Allah ta'ala, annahu qala, bahwasanya Allah ta'ala berfirman, ayyuhasyabut tarik, ayyuhasyabut tariku syahwatahu min ajli. Wahai para pemuda yang meninggalkan hawa nafsunya karena aku. Inya meninggalkan hawa nafsunya karena Allah. Ujar Allah ta'ala, anta indi ka ba'di malaikati. Engkau itu ikam itu yang meninggalkan hawa nafsu ikam, meninggalkan syahwat ikam karena aku, min ajli, karena aku. Maka ikam itu di sisiku karena seperti kaya malaikat yang anta indi, engkau di sisiku seperti sebahagian malaikatku, kaya malaikat kita. Amun orang sudah kaya malaikat, berarti sudah mengendalikan hawa nafsunya, melawani hawa nafsu. Sabilul azkar. Fil hikami ata'iyah, man lam takul lahu bidayatum muhriqah, lam takul lahu nihayatun musyriqah. Al-Manhajus Sawi 477. Barang siapa di dalam hikam al-ata'iyah, barang siapa yang di permulaannya tidak membakar, artinya kada bersemangat, kada bujur-bujur. Kita hanyar tobat satu, kita hanyar mulai di agama beribadah, atau kita hanyar memulai menuntut ilmu, atau kita hanyar memulai dulu sembahyang jua. Ini anak bujur-bujur sudah sembahyang, bujur-bujurinya itu. Tapi yang seikung ini kada bujur-bujur, ujar Sidin. Barang siapa tidak mengobarkan api kesungguhan pada di awal-awal inya hendak menuju Allah Ta'ala, hendak beribadah kada bujur-bujur, menuntut ilmu kada bujur-bujur, beribadah kada bujur-bujur, satayuh-tayuhnya, lam takul lahu nihayatun musyriqah, maka kena di akhirnya kada bakalan bersinar, ujar Banjar, kada bakalan begirap kubukannya. Jadi bujur-bujur inya ke masjid, bujur-bujur inya, kecuali garing hanyarinya ampeh, hanyarinya besetop, itu untung inya bujur-bujur ke masjid. Andai kata kada garing tuh, datanginya masjid tadi. Bahkan
yang mendatangi ke masjid tadi itu yang tulak berjamaah itu sunat muakkadahnya itu sekalipun ikam bakesot. Ayo bayangkan bakesot kalau anu ngesot ya, kalau jadi anu tuh suster ngesot ya, kalau bakesot tuh ngesot yang baka itu kadang kau berjalan tapi kawa anu iya disuruh juga tetap ke masjid kayak itu. Lalu dilawaninya apalagi hanya asam urat, dilawaninya kawa aja berjalan ke masjid, maka kena di akhir umurnya bercahaya. Ini kada uyuh-uyuh sedikit, jangankan uyuh, jangankan garing, sinetron aja tuh ya mengalahkan berjamaah. Tanggung jar sinetron kalau di SCTV itu Kisah Cinta tuh, kalau di Indosiar Kisah Nyata Pagi, Pintu Berkah, dengan yang macam-macam itu, yang suara istri, suara hati istri. Oh itu ulun paling kada mau nonton yang itu. Pasti kada boleh begini banyak di situ. Gitu yang kada kau mahan itu kan bentukan sutradara barang aja. Nah, kita lawani itu apa artinya musyriqah tadi, bercahaya tadi, dapat nikmat di akhir umur. Karena ada di sini yang anunya tuh hubungannya. Qala Syekh Fakhrul Wujud Abu Bakar bin Salim, berkata Fakhrul Wujud Abu Bakar bin Salim, amun pian ada perkataan As-Sayyid Abu Bakar bin Salim atau kata-kata para habaib yang dari Hadramaut itu yang besar-besar itu, jangan ragu lagi, pegang bujur-bujur itu. Pingkuti apa ujar sidin, bukan hanya memingkuti anu sidin tersebut Abu Bakar bin Salim, Fatehahi sidin, ya Allah ulun yakin ulun Fatihah dengan sidin, jadi abah ulun sidin itu, jadi pembimbing ulun sidin, kena yang ulun pingkuti masuk surga. Amun ulun ni siapa ada moha benar ulun ini nafsu aja yang diandak di muka, mudahan ulun tak umpat Habib Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud, ngarannya aja Fakhrul Wujud. Apa ujar sidin? Malam yujahid fil bidayat, siapa yang kada bujur-bujur melawani hawa nafsunya pada permulaan inya beribadah, lam yasil ilan nihayat, kada bakalan sampai ke puncak, kada nyaman tuh beribadat, dilawani hawa nafsu tadi. Ruwiya an Abi Yazid Al-Bustami annahu qala, diriwayatkan dari Abi Yazid Al-Bustami bahwasanya sidin berkata, ra'aitu Rabbi azza wa jalla fil manam, aku melihat Tuhanku azza wa jalla fil manam, melihat Tuhanku di dalam tidur. Faqultu, lalu ulun berkata, lalu aku berkata, kaifat tariqu ilaik, bagaimana jalan menuju pian, bagaimana amalan gawian yang bisa menuju pian. Faqala, lalu Allah Ta'ala berfirman, utruk nafsaka wa ta'al, tinggalkan hawa nafsu ikam, ayo kemari. Begitu kita melawani hawa nafsu kita sampai kita kepada Allah. Ar-Risalah Qusyairiyah, la hajjata ma'u fil wilayah wala fi naluhu ar-rijalu minal maratibil awali, tidak ada seorang pun yang menginginkan wilayah kewalian, atau tidak seorang pun yang pada mereka itu akan mencapai oleh para wali daripada martabat-martabat yang tinggi. Siapa aja hendak menjadi dapat wilayah kewalian atau hendak mendapatkan martabat yang tinggi, illa in mawwata nafsahu wa hadzabaha, kecuali inya lah mematikan hawa nafsunya dan mengendalikannya, mendidik hawa nafsunya, hanyar kawa sampai wala aralahu rif'atan ala hadin abada, imbah inya orang tadi tuh lah hendak dapat wilayah
dapat kemuliaan, dapat kewalian, kecuali orang tadi mematikan hawa nafsunya, melawani hawa nafsunya, dan mengajari, maulah hawa nafsunya itu beradab tuh. Dan orang tadi tidak melihat sedikit pun, amun sudah tinggi kada melihat inya merasa tinggi pada dirinya sampai kapanpun, sampai mati. Orang tuh menciumi tangan sidin, menyambat wali, minta ludahi. Kalau orang anu kan sehari kamu dulu amun sidin kan wali minta ludahi, ada yang minta kawini. Sidin tinggi benar anu pangkat sidin di sisi Allah tinggi benar. Sedikit pun inya kada merasa tinggi, tetap inya merasa yang paling banyak dosa. Nah ini salah satu juga melawani hawa nafsu. Ta'ammal, pikirakan, annaka kaifa tatahammalu dzulla wal masyaqqata fi talabid dunya syahran aw sanatan raja'an an tastariha bi 20 sana. Coba pang pikirakan ujar sidin, nang kaya apa ikam menanggung hina dan uyuh. Ikam coba kita anu jarsidin pikirakan, coba kita pikirakan, kita nih hakun aja menanggung hina dan uyuh mencari dunia. Hina kalau tuh macam-macam digawi, pontang panting, banting tulang, pergi subuh pulang sore. Ada lagunya, lagu apa itu yang lagu mencari duit tuh, pokoknya tahina dini mencari sebulanan, mencari atau setahun, sebulan atau setahun untuk istirahat 20 tahun. Artinya kita mencari dunia pontang panting tadi gasan supaya pensiun nyaman kayak itu kalau tah, supaya mencarinya setahun gasan 20 tahun, mencari sebulan gasan 20 tahun, cari dunia tergantung bahimat mahina akan diri lawan uyuh kalau tuh. Bayangkan pian di toko itu amun sudah payu berdiri seharian jadi lawaninya. Kenapa inya bersemangat duduknya? Coba beribadah pang. Coba ikam pikirakan itu ujar sidin. Ini ujar sidin lah, lain ujar ulun. Ini gasan kita beratan. Fa kaifa la tatahammalu dzalika ayyaman qalail raja al istirahati abadal abad. Nang kaya apa ikam kada mau ikam menanggung yang demikian itu. Nang kaya itu kan kesan dunia tadi sebulan atau setahun kita menghinakan diri, bauyuh, bapanas, bahujan, mencari penting dapat duit. Nah tahan kita ya, anu akan pangjar pikulakan pang anu tuh balok itu nah kami bari 10 juta misalnya atau apa kayak itu, mau wajahnya bapak 10 juta dapat. Ini ujar sidin ikam kenapa kada kawa hanya beberapa hari yang sedikit aja ikam, beberapa hari yang sedikit. Kenapa ikam kada mau? Ini harapannya istirahat seumur hidup, sepanjang masa. Masa kada kawa ujar wali ini, masa kada kawa di dunia ini kan sementara benar, lintasan sementara yang sedikit aja nih harinya untuk masa depan kita. Iya kada kawa melawani hawa nafsu, masih aja kada sembahyang ngalih. Kalau melawani hawa nafsu sembahyang subuh ini utamanya ngalih benar tuh. As-salatu khairum minan naum, sembahyang itu lebih baik daripada tidur. Berhubung tidur lebih nyaman daripada sembahyang, makanya tidur juga nyaman, yaitu nafsu tadi nyaman. Dikamihi setan telinganya, dikami setan tuh. Nah dikami setan nang kayak pejar najis lah itu. Nah najis lah jangan kayak apa cara mensucikan. Kada najis bang, amunnya najis andai kata najis juga nang kayak apa cara mensucikannya nya kada kelihatan. Maka caranya yaitu dengan bertobat, datangnya dengan bangun tadi setan kada jadi mengamehi subuh. Jadi kalau inya
as-salatu khairum minan naum, atau mendengar orang sudah berwirid di masjid berarti sudah tuntung sembahyang, atau mendengar orang azan terbangun nya karena dulu ya stumat kan kada kau melawan hawa nafsunya pada awak sehat aja tuh kau aja lalu tuh guring lagi nya anu jar amunnya bepada kena aja jar jam 7 kusambung itu dosa dalam guring, dosa dalam guring. Anu as-salatu khairum minan naum, mendengar ini sudah masuk terbangunnya kena aja jar aku bangun setumat aja seperempat jam supaya menghilangkan ngantuk, itu makruh dalam guring. Beda-beda tuh ya, kalau yang bangun maksud jam 7 bangun tuh berarti sengaja hendak mengeluarkan waktu sembahyang, itu makruh dalam guring. Nah kalau sudah mendengar, apakah si makruh atau yang berdosa tadi mendengar waktu subuh sudah masuk lalunya guring hendak memadar, yang seikung memadar sekitar seperempat jam lalu tetap aja terbangun jam 7, yang seikungnya berniat kada memadar, memang dasar hendak bangun jam 7 kena aja hanya sembahyang. Amun kada sembahyang tuh kada usah mendengarin, kada apa-apa aja biar memang dasar kada ada niat hendak sembahyang, kada ada hendak melawani hawa nafsunya. Lalu terbangun yang dasar hendak sembahyang tadi, maka wajib segera mengkodok sembahyangnya tadi. Wajib segera yang tadi yang mendengar azan. Ada juga mulai jam 3 terguring terbangun jam 7 kada mendengar apa-apa, makanya wajib mengganti sembahyangnya, tapi segeranya sunat kada wajib. Itu tuh hukum mengkodok menurut konsep fikih Syafi'i. Ya kita kembali ke sini. Masa kada kawa ujar sidin, masa ikam kada kawa, kada mampu. Buktinya ujar sidin, dunia ini kawa aja ikam setahunan tuh berdiri sampahkan sampai malam ya, bahkan sampai menghitung duitnya jam 1 ya kawa aja jam 1 malam. Kenapa kada kawa untuk akhirat tadi yang sedikit aja waktunya? Kemudian al-ibadatu awwaluha murrun, ibadah itu awal-awalnya pahit benar. Memang dasar uyu ibadah itu rasa ngalih benar, kita anak beribadah di awal. Wa akhirah hulwun, akhirnya manis. Ibadah ini awalnya memang pahit bang, akhirnya manis. Pahit bagi nafsu kita, karena amun sudah kebiasaan akhirnya manis, akhirnya tadi nyaman. Kenapa? Nafsu kita kada lagi, yang ada adalah nur yang ada di dalam diri kita. Jadi misra nyaman merasakan manisnya beribadah. Misaluha, perumpamaan yang kayak itu, ibadah awalnya sakit, pahit, akhirnya manis. Misalnya misaluha misalu rajulin sa'idal jabal bimasyaqqatin wa ta'abin. Misalnya seorang laki-laki yang mendaki gunung, dengan susah payahnya mendaki gunung. Oh iya, kalau itu yang pertamanya nih, yang orang ibadah pahit pertamanya, akhirnya manis. Sama seperti misalnya seorang laki-laki yang mendaki gunung, awalnya susah payah sakit. Wa idza wasala ghayatahu, apabila inya sampai ke puncak, tamatta'a bi thayyibil jawi, maka dia menikmati nyamannya udara di gunung. Oh iya, kalau tuh naik, begitu sampai di atas, dia akan menikmati udara, nyamannya, sigarnya udara gunung. Pertamanya uyuh pang dulu, akhirnya nyaman. Nah itu melawan hawa nafsu kita. Wal maksiatu bil aksi, maksiat itu kebalikannya. Maksiat itu kebalikannya awaluha hulwun, awalnya maksiat itu manis. Karena sembahyang tuh nyaman, kalau goreng aja. Berzina nyaman lah, nyaman berzina, tapi jangan main-main lah dengan zina. Berzina aja, jangan muntung nih nah, muntung yang bisa mulah orang jadi murtad.
Kada apa aja berzina itu menyenangkan hati orang kalau tuh ya, menyamani orang. Kada usah dimain-mainakan, sudah muntung tuh. Batobat minta ampun tuh aja selesai. Jangan bakesah lawan orang, gawian seorang yang bahari, minta ampun dengan Allah Ta'ala. Apa uja orang apa itu perkara, apa itu ya, perkara ditutup. Artinya amun minta ampun kepada Allah kada ada lagi kisah asa, jangan kita yang membuka, dipegang oleh Allah Ta'ala kerahasiaan itu, ditutup. Allah Ta'ala tutup rapat-rapat akan kemaksiatan kita tuh seumur hidup. Kalau perlu kita minta doa, minta ampun kepada Allah, hanya ya Allah, Allah masturna bisatrikal jamil, ya Allah tutuplah ulun jangan sampai supan jadi ulun bahari yang maksiat. Mudahan orang melihat ulun jadi yang baiknya aja, yang indah-indah aja. Nyamanlah hidup kalau disambati orang terus. Mana nyaman? Kita kada juga minta puji, kada boleh juga. Cuma amun dipuji orang tak nyaman. Tapi jangan mencari pujian. Itu kan kayak itu aja. Nyaman kalau dipuji orang. Tapi jangan pujungan. Apalagi dipuji orang yang kita memang kada pernah melakukan. Bahwa ini jarum ahli sembahyang malam sini. Pernah kita kada sembahyang malam. Ini bersemangat malam-malam setiap malam ini bersembahyang. Tengah malam rancak benar aku melihat sidin nih jam 3, jam 2 belum guring tuh pasti sidin beribadah. Itu kan orang sangka baik, lalu kita pujungan merasa jadi wali. Mbahyang aja kada, padahal malam-malam tuh nonton tadi itu Pang, nonton sinetron. Ini sinetron tuh kalau di SCTV itu kisahnya yang di Bali-Bali itu. Kalau besokan yang di daerah Jakarta itu tuh sudah paham kita tuh, hafal. Nah itu sebaliknya maksiat awal wahulun, awalnya itu manis, wa akhiruha murrun, akhirnya pahit. Wa misaluha misalu rajulin rama nafsahu minal jabal, perumpamaannya seperti seseorang laki-laki yang menjatuhkan puncak gunung. Awaluhu tayyibun, awalnya itu nyaman kalau wa akhiru halak, dan akhirnya celaka. Nah kayak juga maksiat, nyaman bermaksiat itu, lihat di akhirnya sudah. Kalau tuh merasakan kita sudah, jangan terus dilawani hawa nafsu itu, sakit benar akhirnya. Nafsu tadi sakit benar kada terkira. Nah kayak apa caranya supaya menambali nafsu tadi, maksiat tadi? Mau kada mau minta ampun. Setelah minta ampun tutupi, jangan dikisahkan dengan orang. Kita minta juga dengan orang lain. Ini kawal kita ini tahu benar, walau bejarang kita melihatinya sudah bertobat, sudah kita hormati. Sidin jadi tuan guru besar misalnya, kadusah deh sidin tuh bahari ahli maksiat, kadusah kada perlu juga, kada untung juga kalau kita inya mulia, sudah kelihatan sudah kesolehannya, sudah orang manggil guru kiau juga inya guru yang kalau tuh berarti jangan tuh Haji Jamal tuh bahari, jangan-jangan itu sangka jahat pula, jangan-jangan ahli mabuk juga, bebinian juga bahari, sebab bininya banyak. Wah ini bisa-bisa ahli bebinian, fitnah itu ngarannya. Kada kita melakukan yang alhamdulillah kada pernah. Kalau bini banyak bujur, kalau memadakan bini kita satu fitnah benar tuh, fitnah asli fitnah. Nah jadi kita melawani hawa nafsu kita. Talibul ilmi ahwajun nasi ilal mujahadah biqillati aqli wal kalami wan naumi wa huduri majalisil ilmi. Orang yang menuntut ilmu, hendak menuntut ilmu agama, termasuk santri-santri yang ada di pondok-pondok pesantren, itu adalah orang yang paling memerlukan mujahadah, orang yang wajib melawan hawa nafsunya. Jadi kalau orang tua melihat anak di pondok, ayah nangis itu,
kasihan pina bokorisaan, pina uyu, apalagi di pondok itu rata-rata penyakit wajib, penyakit itu sangkadian itu pasti itu datang, biar kayak apa bersihnya ya sangkadi antik juga penyakit pondoknya itu. Lalu inya makan kada kayak orang lah, bauyuh melawani hawa nafsu. Ada juga pondok ini memfasilitasi, disediakan disediakan nang kayak dalwa itu, disediakan tempat berjualan kekanakan nang kayak di rumah seorang tuh, tapi biar kayak apa inya tetap kasihan kan masa mudanya kalau di anunya, kalau di situ melawani hawa nafsu tuh kalau sudah, nah orang tua harus kasihan juga dinya. Kasihan, cuma kasihan tadi kasihan tuh Bang, tapi kita bahagia, inya bakalan berbahagia di awal-awalnya aja sakit. Nah, dengan kurang makan, kurang pender, kurang guring, dan hadir di majelis-majelis taklim, maka itu amun hendak berilmu dilawani hawa nafsu. Oh ini gawianku haram menurut menurut orang banyak. Menurut orang banyak aja ada terbagi dua. Lalu menurut kesepakatan ulama yang wara memadahkan gawian ini haram, subahat misalnya gawiannya, lalu inya lawani hawa nafsu padahal gajinya ganal di situ, tinggalkannya demi apa? Demi nyaman karena menghadap Allah Subhanahu wa taala, demi menghadap Allah taala ditinggalkannya gawiannya tadi. Kenapa? Gawian itu berpotensi riba misalnya, tinggalkannya untungnya. Inya merasa bahwa hidupnya di dunia sementara, walaupun dianggap lawas 10, 20, 30, 50 tahun akan datang, inya anggap lawas, ya biar yang penting aku melawan hawa nafsu di dalam perjalanan 10, 20 tahun yang akan datang, melawani hawa nafsu. Ini teori, mudahan sama-sama kawa memakai kada wani benar ini termasuk pembahasan ngalih Bang, ini pembahasan berat, pembahasan bubuan wali-wali. Nah ini fil hikam li Sayyidina Abdullah bin Alawi al-Haddad radhiyallahu anhu, di dalam hikamnya Al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad radhiyallahu, man ta'awwada naqdul azaimi hila baina wa bainal ghanaim, siapa yang kebiasaan setiap ada niat baik, setiap ada niat baik dibatalkannya, setiap hendak berbuat baik batal, setiap hendak berbuat baik batal, setiap hendak kawin batal, duit ada aja, kesempatan ada aja, kesana kemari berduit cukup sudah, duitnya sama-sama dewasa, duit cukup benar sugih, iya kada mau kawin ada apa, batal. Membatalkan itu bukan karena inya kada bujur-bujur, memang dasar kada mau. Nah lihat aja, maka akan antara keberuntungan dengan dirinya akan terhalang. Ada niat-niat hendak memberi masjid batal, kena aja bakena, akhirnya habis duitnya kada jadi pahala, hingga batal terus. Niat-niat kada baik niat-niat baik itu selalu dibatalkannya. Mau ada niat baik jadi akan sudah nih. Nah itu tuh Bang, nah beisi tabungan, nah nih aku beisi nabung, nah kada kayak orang nih hendak bulan maulid, karena bulan maulid akan datang, aku hendak menyumbang ke masjid 5 juta, tabungnya acara kena tabungnya dilawaninya bakena akhirnya. Atau tabungan tadi dipakainya dulu sementara, iya kan tetap bayar akhirnya. Nabung gasan haji, pakai gasan modal, insyaallah ludes tuh. Sudah niat gasan haji, masukkan terus, apapun yang terjadi jar orang anak mau hutang, kayaknya dulu kalau pindah modus kada ada lagi duitnya, berdusta lah itu. Memang kada ada gasan ikam, itu gasan haji yang ada itu, bujur-bujur gasan haji. Niat-niat tuh jangan
Jangan dibatal-batalkan niat tadi. Qala ba'duhum, berkata sebagian wali, khalaqallahu ta'ala al-khalqa salasata asnaf. Allah Ta'ala menciptakan makhluk itu 3 golongan. Simpun lahum syahwatun bila aklin. Satu golongan mereka ada bisi syahwat, ada bisi nafsu, ada bisi akal. Wahumul bahaimu wa ma syakaluha. Orang yang berisi nafsu kada bakal itu adalah binatang. Wasimpun lahum aklun bila syahwah. Satu golongan lagi berisi akal kada berisi nafsu. Wahumul malaikah, itu malaikat berisi akal tapi kada nafsunya, itu malaikat. Wasimpun lahum aklun wa syahwah. Yang satu golongan lagi berisi akal dan berisi nafsu. Wahum banu adama, mereka itu adalah manusia. Faman ghalaba aqluhu ala syahwati kana khairan minal malaikah. Siapa manusia ini yang berisi akal, berisi nafsu. Malaikat nafsu akal aja tapi kada bernafsu. Binatang nafsu aja tapi kada berisi akal. Manusia dua-duanya. Barang siapa manusia kawa ya mengalahkan hawa nafsunya, akalnya bisa mengalahkan hawa nafsunya, karena khairam minal malaikah. Jadi manusia itu lebih baik daripada malaikat. Malaikat jadi baik wajar kada ada nafsunya. Ini manusia jadi baik kalau ada nafsunya, ini ada jadi baik, maka itu perjuangan benar tuh. Maka ini lebih baik daripada malaikat. Iz huwa yujahidu nafsu biqam'i syahwah wa yahmiluha ala ta'ah. Maka karena inya melawani hawa nafsunya, meninju, menghancurkan syahwatnya dan membawanya kepada taat. Kada gampangan tuh. Wa man ghalabat syahwatu ala aqlihi. Siapa yang syahwatnya mengalahkan akalnya, akalnya kalah dengan syahwatnya, lebih dominan nafsunya daripada akalnya, kana syarram minal bahaim, maka itu lebih jahat daripada hewan. Manhajus sawi. Terakhir, waroda, ada hadis Nabi, annal mu'mina himmatuhu fis shalah wassiyami wal ibadah. Orang-orang yang beriman itu, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu, ujar Nabi kita, semangatnya itu waktunya sholat. Orang beriman itu semangatnya waktunya berpuasa, berbunga-bunga hatinya. Kalau sudah datang puasa, senang bana singkawa lagi aku beribadat. Alhamdulillah ya Allah, umur ulun tuha sampai lagi ulun di Ramadan dapat lagi ampunan pian. Senang, saking bahagianya sampai nangis. Itu ciri itu orang bersemangat benar tuh. Kada mesti anu kayak yang bahantak-hantak itu bersemangat. Artinya batinnya itu nah gembira, imbah sembahyang umat ketujuhnya kada mintu tuh Allahu Akbar, umat hanyar aja asar pulang nih jana. Bujurnya sembahyang aja cuma merasa kada bersemangat. Hanyar juhur asal pulang bamamai sidin nafsu sidin bujur jupang melawani hawa nafsu ya. Kalau tuh mudahannya melawani hawa nafsu tadi beribadah. Jadi cirinya bersemangat orang beriman itu, sesungguhnya orang beriman itu kelihatan benar bersemangat di sembahyangnya, di puasanya dan di ibadahnya. Wal munafik, dan sesungguhnya orang munafik, wal munafiqa himmatuhu, semangatnya itu fit ta'am wasyarab kal bahimah. Orang munafik itu, orang munafik yang berada di karak neraka tadi, munafik, naudzubillahi min zalik. Orang munafik ini ngeri Islam ini kayak orang Islam tuh bahkan ini Islam sorong. Kalau kafir nyata
berbeda yang identitasnya apa ini munafik tadi itu Bang. Ciri orang munafik tadi semangatnya itu inya semangat di sembahyangnya kada semangat, bahkan inya kada sembahyang minta aja sudah. Kalau inya orang munafik itu semangatnya fit ta'am, mun makanan makaam. Diperhatikannya wasyarab, minum makan perhatikannya mana imbah sembahyang kada semangat nang kaya inya makan dan minum. Jadi kalau orang munafik itu semangatnya di makanan, di minuman seperti hewan tuh Bang. Hewan itu kan yang diperhatikannya makanan minuman aja, kada ada ibadah. Jadi kesimpulannya mujahadatun nafsi itu kita beribadah juga, kita beribadah, kita tingkatkan ibadah kita sama-sama. Bahyang 5 waktu, sembahyang juga 5 waktu sudah, kita lawani pang lagi hawa nafsu kita. Kita tambahi yang berjamaah ke masjid, tambahan tuh sudah berjamaah ke masjid kita tambahi lagi duit berlebih. Nah, di mana mujahadahnya melawani hawa nafsu, menyumbang ke masjid. Bahwa ini pintar banget, nah memang harus dikenakan tuh masjid sedang anu tuh duit masjid kadada tuh sedang mencangkul itu untuk menyemen. Nah, dilawani hawa nafsu. Haji Asi sudah dilawaninya hawa nafsunya, tahu kita buhannya melawani hawa nafsu. Ulun yang bapandir nih belum lagi menunjuki. Kenapa belum? Duitnya kada ada. Maka ada aja duit yang lain diunjuk di lain ada yang lebih memerlukan ya. Kalau tuh ada yang urgen samanya, jikanya ada berlebih dianu sama-sama kita manu masjid. Jangan ini masjidnya anu ya, masjidnya Pak Peri, masjidnya Haji Udin, masjidnya panitia, lain masjid kita nih bubuhannya itu, atau masjid Guru Nasir yang rancak jadi imam dan setempat lagi kawin anu lain masjid Guru Nasir. Ini masjid kita beratan bujur tuh sumpah na masjid pian, masjid ulun, masjid kita semua. Kita ini bubuhannya nih panitianya benerai mau urusakan benerai pian, ampun masjid pian nah ngaran masjid kita bersama dibaiki ya. Bubuhannya taunya pontang panting Pak Peri becari supan kada supan pang lain gasan kepentingan pribadi, gasan kepentingan masjid, kada supan kita. Cuma siapa yang didatangi itu aja Pang, yang didatangi ini anu kasih mau menyumbang masjid untuk pembangunannya aja tuh, jangan supaya bercahaya tadi tuh melawani hawa nafsu kita untuk kita juga tuh lah ibadah nyaman juga. Kalau masjid masjidnya rapi nyaman, masjid meninjau lah. Nah, mudahan minta maaf, minta redha dunia akhirat. Dan pian jangan heran lah kalau ada ulun umur sama lawan bahkan lebih anum daripada ulun cium tangan. Maka itu aja kada boleh man tawadhu'a li ghaniyin diginahu zahaba sulusadini. Barang siapa yang merendahkan dirinya, contohnya mencium tangan orang sugih karena kesugihannya, maka inya hilang 2/3 agamanya. Kalau agama kita 300 hilang 200, tinggal 100 aja lagi agama kita gara-gara mencium tangan orang sugih karena sugihnya. Tapi pian jar kenapa jar mencium tangan orang sugih lebih anum lagi daripada pian? Kenapa pian cium? Bukan mencium karena sugihnya, karena pemurahnya. Bolehlah mencium orang sugih karena pemurahnya, boleh benar mencium karena pemurahnya. Kenapa? Nabi memadahkan orang yang pemurah itu kekasih Tuhan. Kita mencium kekasih Tuhan, bukan orang sugih. Mencium karena makanya orang sugih ini amo hendak mulia tadi itu pemurah. Buka duitnya, jangan dikunci rapat-rapat barang kasnya itu. Nah, cium. Tapi jar guru, kenapa pian mencium orang tuh inya sugih tapi pelit?
Kenapa pian cium aja? Karenanya Tuha umur sidin. Aku mencium karena Tuhanya cium. Tapi berapa orang jar pian cium itu? Kenapa pian cium? Inya sugih, kada pemurah juga. Anu apa? Kenapa pian cium orang itu? Anu bukan sugih itu. Pian cium orangnya lebih anum daripada pian. Karena pian cium tangannya lebih anum. Alim kada orangnya biasa-biasa aja. Itu mintuha waluhai. Itu mintuha lain kisah lebih anum daripada kita. Mintuha bini kan lebih anum daripada ada. Kalau yang mintuha lebih anum daripada mantu mintuha. Oleh karena itu terus sebagai promosi Bubuan Banjar jangan takutan kawin dengan orang Bugis lah. Kalau ada orang Bugis baik aja, ayo sudah. Kayak orang Banjar biasanya, oh itu Bugis gair jar anu kadusa gair. Syekh Muhammad Arsyad mantu sidin kan Abdul Wahab Bugis ya, kalau itu Bugis. Nah jadi Banjar yang anu tuh jangan takutan ya kalau kawin dengan Bugis. Apalagi Bugisnya waras saja sudah, anu aja yang berdatang Bugis. Nah, Banjar, kalau Banjar sudah Madura bisa jadi kau ini. Cuma Nasir nih ini anu banar, coba tidak kupukuli kamu untung ini nyama ambil badahulu Madura. Ya mudah-mudahan anu panjang jodohnya. Kita doakan mudah acara Nasir karena berjalan lancar leh. Nah, jalan lancar. Undangi beratan nih jamaah nih guru Nasir biar aja undangi. Bulan madunya kemana, ke Bali kah? Amun ke Paris kena awan acil Perancis tulak sama dua ke Paris kena. Ini aja dulu minta ampun maaf, minta redo. Anu terus guru Ahmad Zaini ulun kan malam tadi sampai jam 2an itu kada nyaman awak sidin. Nah keuyuhan rumah jauh jadi ulunai yang ada mengganti akan minta maaf bana guru Zaini. Itu aja yang dapat ulun sampaikan. Minta redha, minta halal. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ma syaa Allah la quwwata illa billahil aliyyil